räägi ka midagi. Mida ma räägin? See vlog on maru lühike meil. Jaa, võtsin numbri välja. Värv on sees. Ma ei oska midagi öelda. Ma arvan, ma oskan pärast rohkem öelda. Ma ei oska midagi öelda. Närvi ei ole, närv tuleb laupäeval. Kui on kõik hästi. No ka mitte ei saa. No kurb ju. Teiega. Ilm nutab koos sinuga. Ilm nutab koos sinuga, jah. Õrnalt niimoodi lased pisarat väikselt. Õnneks padukat ei ole veel. Fotosüüdistus siin. Ei, ära näita treenilt, et ma siin juba olen. Mis see kell on meil? Kolm. 15.42, Kevin on siin. Kevin on kohal. Juba on kohal. Võistlis närv on suur juba, tahtsin. Meil üks suur ka või? Tahtsin ruttu siin, ei ole. Ja muud probleemid on vahel. Mis asjad siis? Ma ei tea, kõht oli eile väga imelik. Midagi ei tahtnud sees püsida. Närvis olad või? Ma sõin vist midagi valesti ja siis oli mingi vähe. No mõistlik, katsetad uusi toite ja mingi Mehiko värki. Aga ei, vähemalt vormile see ei mõjunud nii, et jalg on hea. No, näha on, no. Kristo saab parem finishisse. Jah, üks päev enne. Üks päev enne. Ma mõtlen, et sa on kaks aastat, sa tõdad igal ütlema. Nüüd on see aeg. Jah, ma ütlen, kui hästi läheb, siis ma ütlen, et kõrrad see oligi see. Juhu siis pidi nii minema, et me eelmine aasta kukkusin ja nüüd ma tegin selle ära, mis vaja teha oli, nüüd järgi ma tulin. Noh, ütle vlogi midagi. Kus see vlogi? Mida ma ütlen? Juhu. Väga hea, viibäkk on sees. Ja see läheb siia niimoodi. Siia joogi pude asemele. Hei! Olmik! Ja on jäänud üks päev stardini. Üks päev on jäänud stardini. Väike närv on sees. Võin hakkas öelda väike närv nüüd. Tegelikult juba päris suur närv. Aga... Tõen praegu viimast trenni siis enne siis oma elu esimest täispikka. Tein juba 20 minutit jooksu ja siis panen lõplikult asjad kokku. Päeval lähme viime siis asjad ära ja siis vist samal ajal läheb Anette ujuma ka. Ja siis õhtul on see, Anette teeb seda hea tegevus jooksu ukrainlaste jaoks. Viimane trenn on siis tehtud enne oma elu esimest Ironmani. Jooksin 20 minutit ja nüüd siis pesen puhtaks ennast ja panen lõplikult siis kotid kokku. Eile juba panin geelid ratta peale, mis ei mahtunud. Muidu ma panen geelid endale joogipudeli sisse, aga kaks kofiinigeeli panen lihtsalt ratta peale. Ja batoonid ja marmelaadi panen ka ratta peale. Et need panin ära, numbrid kleepisin ära kiiri peale ja kotte peale. Et sokid tuleb siis teha niimoodi, et nad saaks kiirelt jalga. Tosvud kõik asjad on mul praegu valmis juba. Need siis keelid, mis ma jooksu peale võtan, on juba kotti juures valmis. No nii, Kristo. Homme on see tähtis päev käes. Pidu ka. Mis sa teed praegu? Panin asju kokku. Siia panin siis tossud. See on jooksukott siis? Jooksukott, jah. Siia panin siis tossud. Sokid. Panin sokid siia niimoodi sisse, panin pea paela. Prillid panin justi siia kotti. Ei tea, vaata, kuidas see seal mängib. Siis panin kaks joogipudelit ja siis panin keele ja siis magneesiumimpulli ja soolakapsli. Mis keele võtad siis rääb? Martini keele võtan. Need on mulle hästi sobinud.
ja ratta peal võtan ka kaks kofeiini Martinit ja siis 200 tuusti. Svammi tuusti kastmises. Ja siia panin praegu lihtsalt. Siis rattakott. Ja siia rattakotti siia panin. Muffigi. Ja vaseliini panin, siis panin banaani ja natukene maiust. Ja nüüd näita oma numbrit ka siis meile. Nii polegi näinud. 110. Ilus number ju. Ikka tulge ära ja kaasa. Kahjuks siis, kui nad seda videot näevad, ja. Siis on juba kaasa elatud. Sa nüüd viid selle ratta. Sinna vahet saas. Tuleme välja, läheme järgmisele ringile. See esimene poi on tegelikult väga lähedal tundub, see valge poi seal. Pole üldse kaugel. Siis sinna teise juurde ja siis juba siia kuskil on see kolmas on seal. Siis siia neljanda peale ja välja. Ja ratas. Kott on mul siin, ilusti kohe nad. Tongi tuled siit, võtad siit koti. Nii, 110 pealt võtad koti. Lähed siia korra istud, paned asjad endale siia ära ja jooksed ratta juurde. Ratas on mul siin, 110 peal. Praegu on ta niipidi, sest praegu tuul puub, et siis ta ei käi, vaata, nüüd ta on nagu natuke lukus. Et pärast homme ma tõstan teist pidi. Ja siis jooksen sinna poole ja jooksen välja ja lähen ratta peale.
intervjuu. Mis sa tunne on? Tere hommikust, on kätte jõudnud pidupäev! Seda päeva olen oodanud 2 aastat. No jah, kell on 5 hommikul. Vaatame, mis tuleb hakkab. Raju pidupäev tuleb. Raju. Raju päev. Tundub, et tuleb ilus kui film. Oota ju võib. Praegu oli asfalt kui ka, see oli hea. Aga jah, nüüd... Mis vahet seal on? Tuled nii kui nii veest, sa ei oled märg. Jah, on jah. Mis selle tujuga oli? Ootate ära, Emilia. Kahtlane tuju, mis jala on. Kahtlane tuju, jäskagi midagi oodata. Mis toimub? Ootad naudingut ja... Valu! Ja, valu! Ja jalakrampe ja kõikele. Ratas on siis valmis. Panin siia spordijoogi, siia panin keelid sisse ja siin on siis natuke toiduvaru, mõned keelid 2 tükki ja siis varuasjad teibiga kinni. Nüüd tuleb ainult pannele, nüüd tagasi teed ei ole. Siuks teibin ära jalad, sest see koht on, võib õõruda ja siit tagant võib see tossa õõruda, nii et... Igaks juhuks. Võtaks närv suuremaks. Meil on veel 18 minutit stardini.
Lätlale saadetud. Ujus väga kenasti, ühtlase tempoga. Aeg tund ja kaks minutit. Ja tema kohta väga soliidne ujumine. Ja tundub, et kõik on praegu hästi. Läks Lätlale ja eks nüüd siis näis hetkel vanuse klassi neljas. Loodame, et ikka tõuseb ja tõuseb ja tõuseb. Ma nüüd kõnnin autosse ja siis lähen rattara äärde.
täpselt nädal ennem kukkusin oma õlavara luupuruks ja pidin edasi lükkama aasta, nii et ma tulin tegema seda siia sel aastal, mis eelmine aasta tegema. Pärast tuleks siia, nagu mine tekki, nagu põst on kõndi. Teine, kogu äppi võõtega, miks kõik, kes kiiresti vaeguses tuleb kogu äppi? Ma olen tagant kogu äppi täisi lõpus tagasi käinud, see põhjus oli kõige ole, kogu äppi kõige väärt või nüüd. Aga meil niimoodi üle ära. No sõidame, tahtsin kolm sõnata. Märgiga läbida distants alla 9 tunni tuli neljandana finishisse Kristo Prangel, kes eelmisel aastal pidi oma eesmärgid käevigastuse tõttu sellesse aastasse üle tooma. Tema lõpetas ajaga 8 tundi ja 59 minutit. Ma olin väga hästi rahule, et mõjusin selle, mis ma tahtsin ujuda, tund kaks rattas. Tegin enam-vähem seda, mis ma pidin tegema. Jooks oli lihtsalt kannatamine. See tunne, kui sa oled selle Ironmani ära teinud, see on kirjeldamatu. Ma arvan, selle pärast teaksegi seda täisvika nii palju.